Góðir Íslendingar, ég hef óskað eftir því að fá að ávarpa ykkur á þessari stundu nú þegar miklir erfiðleikar steðja að íslensku þjóðinni. Heimsbyggðin öll gengur nú í gegnum mikla fjármálakreppu og má jafna áhrifum hennar á bankakerfi heimsins við efnahagslegar hamfarir. Stórir og stöndugir bankar, beggja vegna Atlantshafsins, hafa orðið kreppunni að bráð og ríkisstjórnir í mörgum löndum róa nú lífróður til að bjarga því sem bjargað verður heima fyrir. Í aðstæðan sem þessum hugsar auðvitað hver þjóð fyrst og síðast sinn eigin hag. Jafnvel stærstu hagkerfi heims eiga í tvísýnni baráttu við afleiðingar kreppunar. Íslensku bankarnir hafi ekki frekar en aðrir alþjóðlegir bankar væri varhluta af þessari miklu bankakreppu og staða þeirra nú mjög alvarleg. Á undanförnum árum hafa vöxtur og velgengni íslensku bankana verið ævintýri líkust. Mikil sóknarfæri sköpuðust þegar aðgengið að lánsfé á erlendum mörkuðum var í hámarki og bankarnir ásamt öðrum íslenskum fyrirtækjum nýttu sér tækifærið til sóknar og útrásar. Á þessum tíma hafa íslensku bankarnir stækkað gríðarlega og nema skuldbindingar þeirra nú margfaldri þjóðarframleiðslu Íslands. Undir öllum eðlilegum kringumstæðum væru stórir bankar líklegri til að standa af sér tímabundin mótbyr, en þær hamfarir sem nú ríða yfir heimsbyggðina eru annars eðlis og stærð bankana í samanburði við íslenska hagkerfið er í dag þeirra helsti veikleiki. Þegar alþjóðlega fjármálakreppan hófst fyrir rétt rúmu ári með hruni fasteignamarkaðarins í Bandaríkjunum og keðjuverkun vegna svo kallara undirmálslána var staða íslensku bankana talin sterk enda höfðu þeir ekki tekið þátt í slíkum viðskiptum að neinu marki. En afleiðingar þeirrar keðjuverkunar sem þá hófst hafa reynst alvarlegri og umfangsmeiri en nokkur dóraði fyrir. Á allra síðustu vikum hefur fjármálakerfi heimsins orðið fyrir gríðarlegum áföllum. Nokkrir af stærstu fjárfestingabönkum heims hafa orðið kreppunni að bráð og lausa fé á mörkuðum í raun og veru þurrkast upp. Þetta hefur haft þau áhrif að stórir alþjóðlegir bankar hafa kiftað sér höndum við fjármögnun annarra banka og algjört vantraust hefur skapast í viðskiptum banka á milli. Af þessum völdum hefur staða íslensku bankana versnað og mjög hratt á allra síðustu dögum. Góðir landsmenn, ríkisstjórn Íslands, Seðlabankinn og fjármáleftirlitið hafa síðustu daga og vikur unnið baki brotnu að lausn á þeim gríðarlegu erfiðleikum sem steðja að íslensku bönkunum í góðu samstarfi við þá sjálfa. Að þeirri vinnu hafa ýmsir aðila komið til að mynda lífeyrissjóðir og aðila vinnumarkaðarins. Af hálfu ríkisstjórnarinnar hefur allt kapp verið lagt á að íslensku bankarnir seldu erlendar eignir sínar og minkuðu umsvif sín svo að íslenska ríkið, svo smátt í samanburði við íslensku bankana, hefði bolmagn til að styðja við bakið á þeim. Við skulum hafi hugað í því samhengi að þær risastóru aðgerðir sem bandarísk yfirvöld hafa ákveðið til bjargar þarlendu bankakerfi eru 5% af þeirra landsframleiðslu. Efnahagur íslensku bankana er hins vegar margföld landsframleiðsla Íslendinga. Ákvörðun umfangsmiklar björgunaraðgerðir til handa íslensku bönkunum er því ekki spurning að skattgreiðendur axli þyngri byrðar tímabundið, heldur varðar hún stöðu íslensku þjóðarinnar í heildsynni til langrar framtíðar. Ríkisstjórnin hefur lýst yfir að hún muni gera það sem í hennar valdi stendur til að styðja við bankakerfið. Í þeirri viðleitni hafa margir mikilvægir áfangar náðust á síðustu vikum og mánuðum. En í því ógnar ástandi sem nú ríkir á fjármálamörkuðum heimsins, þá felst mikil áhætta í því fyrir íslensku þjóðina alla að tryggja bönkunum örugga líflínu. Þetta verða menn að hafa í huga þegar talaður erlenda lántöku ríkissjóðs upp á 1000 milljarða til að verja bankana í þeim ólgusjó sem þeir eru nú staldir í. Svo hætta er raunveruleg, góðir landsmenn, að íslenska þjóðarbúið myndi ef allt færi á versta veg, sogast með bönkunum inn í brimrótið
og afleiðingin yrði þjóðar gjaldþrot. Engin ábyrg ríkisstjórn teflir framtíð þjóðar sinnar í slíka tvísýnu, jafnvel þótt sjálft bankakerfi þjóðarinnar eigi í hlut. Til slíks höfum við ráðamenn þjóðarinnar ekki leyfi. Íslenska þjóðin og framtíð hennar gengur framar öllum öðrum hagsmunum. Helgina var fundað nær linnu laust stöðu fjármálakerfisins. Ég get fullyrt að allir þeir sem komu að því borði reyndu sitt ítrasta til að búa svo hnútana að starfsemi banka og fjármálastofnana gæti haldið áfram með eðlilegum hætti í dag og ávinningur að vinnu helgarinnar gerði það að verkum að í gærkvöldi var útlit fyrir það að bankarnir gætu fleytt sér áfram sinn. Af þeim sökum gat ég þessi gærkvöldi að það veri mitt mat og ríkisstjórnarinnar að ekki væri ástæða til sérstakra aðgerða af okkar hálfu. Engin ábyrg stjórnvöld kynna afdrifaríkar aðgerðir varðandi banka og fjármálakerfi sinnar þjóðar nema allar aðrar leiðir séu lokaðar. Þessi staða frá því í gærkvöldi hefur nú gerbreyst til hins verra. Stórar lánalínur við bankana hafa lokast og ákveðið var í morgun að loka fyrir viðskipti með bankastofnanir í Kauphöll Íslands. Nú reynir á ábyrg og fumlaus viðbrögð. Ég mun nú á eftir mæla fyrir frumvarpi á Alþingi sem mun gera ríkissjóði kleift að bregðast við því ástandi sem nú á fjármálamörkuðum. Ég hef rætt við forystu stjórnarandstöðunnar í dag og fengið góð orð þeirra stuðning til þess að frumvarpið megi afgreiða í dag. Þakka ég þeim samstarfið í því efni. Með fyrirhugaðum lagabreytingum munum við aðlaga bankakerfið að íslenskum aðstæðum á nýjan leik og endurreisa traust erlendra aðila á banka- og fjármálastarfsemi á Íslandi. Verði lögin samþykkt í dag, má gera ráð fyrir að þessar heimildir verði virkar strax í kjölfarið. Ég vil taka af öll tvímæli að innstæður Íslendinga og séreignarsparnaður í íslensku bönkunum öllum er tryggur og ríkissjóður mun sjá til þess að slíkar innreignir skili sér til sparifjáreiganda að fullu. Þetta þarf enginn að efast. Þá munu stjórnvöld sjá til þess að atvinnulíf landsins hafi aðgang að fjármagni og bankaþjónustu eftir því sem frekast er unnt. Góðir Íslendingar, mér ljóst að þetta verulegt áfall fyrir marga og það veldur okkur öllum bæði ótta og angist. Undir þeim kringumstæðum afar brýnt að stjórnvöld, fyrirtæki, félagasamtök, foreldrar og aðrir sem geta látið gott af sér leiða, leiti allra leiða til að daglegt líf fari ekki úr skorðum. Ef einhver tíman hefur verið þörf á því að íslenska þjóðin stæði saman og sýndi æðruleysi andspænis erfiðleikum, þá er sú stund runnin upp. Ég hvet ykkur öll til að standa vörðum það sem mestu máli skiptir í lífi hvers einasta manns, standa vörðum þau lífsgildi sem standast það gjörningaveður sem nú að hefjast. Ég hvet fjölskyldur til að ræða saman og láta ekki örvæntingun á yfirhöndinni þótt útlitið sé svart hjá mörgum. Við þurfum að útskýra fyrir börnunum okkar að heimurinn sé ekki á heljarþröm og við þurfum sjálf, hvert og eitt, að finna kjark innra með okkur til að horfa fram á veginn. Þrátt fyrir þessi miklu áföll framtíð þjóðarinnar bæði trygg og björt. Það sem mestu máli skiptir að undirstöður samfélagsins og efnahagslífsins eru traustar, afar traustar þótt yfirbyggingin gefi eftir í þeim hamförum sem nú ríða yfir. Við auðlindir bæði í sjó og á landi, sem munu tryggja okkur góða lífsafkomu sama hvað á dynur. Menntun þjóðarinnar og sá mannauður sem hér til staðar ekki síður öfundsverður í augum annarra þjóða en náttúruauðlindirnar. Við höfum að samaskapi tækifæri til endurreisnar í fjármálakerfinu. Við höfum lært að þeim mistökum sem gerð voru á hinu miklu uppgangstímum og svo reynsla verður okkur dýrmætt þegar fram í sækir.
með sameiginlegu átaki og að þeirri bjartsýni sem einkennir íslenska þjóð munum við komast í gegnum þessa erfiðleika og hefja nýja og þróttmikla sókn. Góði landsmenn, verkefni stjórnvalda og næstu dögum er skýrt. Að koma í veg fyrir að upplausnar ástand skapist ef íslensku bankarnir verða óstarfhæfir að einhverju leiti. Til þess hafa stjórnvöld margvísleg úrræði og þeim verður beitt. Á hinum pólitíska vettvangi jafnt sem annar staðar er mikilvægt að slíðra sverðin við þessar aðstæður. Miklu skiptir að við sýnum bæði stillingu og yfirvegun á erfiðu daga sem nú fari í hönd, látum ekki hugfallast og styðjum hvert annað með ráðum og dáð. Á þann hátt, með íslenska bjartsýni, æðruleysi og samstöðu að vopni, munum við standa stormin af okkur. Guð blessi Ísland.